udeso keman hikai haise affair kaisa kaiman hikai kamu tuh ya kenapa? amo ke ang age ani busaino bido kumar dia hone address kai damchora village damchora Vishnu Charan para ne para ne bumong dak nam bumong ke kathua bunjau arone bukhani bumong ke bidor kumar ni bukhani bumong kai Triguram dia bobai ang semano hamjak lagi ang bobai kaijakha mane bot semane tam hana June mas ni 24 tarikh bobai ang nogne khare bobai kaijakha ta bobai na bonon nawi ang saklai kai khlaimani pore tin 4 mas bobai kaham na tongkha sada mas tei bobai kaham na tongkha amon pore bonogo thangai tai phailia kai phaiya oi tai khunaka bo jater jada no mobile ro audio joto tamo jani hinno ta no hamya pabo sawo amai phone khai kai na ano warlai nani mang sawo khai ang bobai phone khlai phano khai ang aforo ani kai July mas ni semino ani mane ang pregnant oi thangkata kai olo khai tamo kha bono sa ke bo kaijak yahini bo buhi busa kari yang bono bo saimaya kai bo ano khagoi se jabe ni busa kana kai abo bido kumar yang tamo khai ka samajik bichar to chong to ngo kaklai pai khado kai kaklai samajini bichar bai bo ano kakha divorce kata bo ano divorce re mani pore okloi August 8 August 2021 ke horo phaikabo ani nog ganani ngowo nog ganani kaisa nogota yong buri ni busala no kai gulayo aro jagao phaika phaioi engkai ani munai no nukha munai khai gari nukha bani gari nugoi saboni gari ongkha hine Assam ni number ko kintu number to mukhosto koroi ani munai khe nukha engkai sabo engkai bido kumar no nukha engkai kisa sungkha nung sabo nung tambaga oro phai nungba bai bai ba mahakhe bejal naijak khe age bo aini munai no ongo khlaio je bobai ang bido kumar bai nalai tongphuru nogo je angno koto sharirik bhabe mane buo togo sharirik attachar bo khlaio engkai afuru hare buo koto ke buo angno pregnant obostha buo tam khaio ta de ama semi bo nani nok ni borok sab no bo afuru to je bobai kaham khe nalai tongphuru to ano simuno buo engkai amono nogoi ani bai muthakta ani munai muthakta ani suto bai bono mana khlaio omo hakhe tawar lai di tamo lai khe am bagoi no ani munai no bo nasli jago hamjaya mane bono joli jakta mana khlaio bai bo to ani bai suto bai to ano amo hakhe sasti rok rujakmani bujakmani tukjakmani tongkha khe to bo to mana khlainai no amo hakhe tanglai tasoklai de hini bo sanai no afuru khe bo abono ani munai no afuru sin bo joli jakta engkai amone khe 8 tarik ni horo hingkai August ani 8 tarik ni horo kai bo phaioi hothat sakhe saibo maya jung bo phaioi munai bai amo hakhe kok kata kati onglaikha nung tam baga oro phaiba bai bai ba nungba divorce onglai paijak samas bicharo no nungba bai no kagoi paijak nung tam bagoi phai oro nasi de khe bo himpo ari ang phai bo tangnai phaiya bo tangnai nung tamo uddesho phai nung chuna buthar kana buthar khibina bagoi de phai na tamo phai nung tam bagoi phai kuno karon uddesho phai to nung phaigna ai rai le phaiya no hai hine ai mone khe hingka bo bono engkhe amono se ani go yong ni busala abo bo munai no klaio ani suto bai no klaio bobo muthakha po ani apon suto bai no muthakha ta tawar lai sidi munai thang sidi nogo hini hingko ta salai sidi moro kobrong no kata kati hini muthagra kangkhai jokhon bo nok ni ongkhorkha ta daras bini daran ta ani go yong ni busalani nok ni jokhon ongkhorkha nok ni ongkhorkha khai to galamao uklogo ekdom bui rwkha tamo bukha munai to saimaya engkhe bui rwkha oro phatui rwkha uklogo ani munai ni bumong khai Norottom dia engkai
7টা सिलायनाखा ओमफ्राय फातेरेखा मनाया एकदम जिरि खगै थांखाता जिरि खगै थांखा ओंखाय अनक बाग्रा सानि मनाय बो अंखरै बनो अंग ख्लायखा माने मनाय जे हाव लासख्लाय थांखा थै राव यावरै बनो रमै दंखा ओंखाय आंबो मनायनि खरां खामा ओइ यां बिदा तो बुसि दं ओंखाय बबाय माने जखन आं बबाय हामजाग्लाय दं फुरबो बो आनि थानियो रां 50,000 केस नगद नामानि ओमफ्राय दामनि मबाइल थाइसा 10,000 दामनि मबाइल बो थाइसा आं बनो बाय मारु ता ओंखाय आमा बाय मारु माने सामाजिक बिचारो आं आबो मबाइल राव दाबि थाइगा ओंखाय मबाइल थाइसा आं जेराव बिमानखा ओंखाय आमान बरखे बो नगद थामानि बरखे ओगो ताई आमा हाके बेसे गाव सावंखा आनि फेसबुक रो कत की हैंग खायो आनि फेसबुक ओंखाय नाकुति ब्रु माफुइ ब्रु जानसि रानि रिया जेरानि मलसै आमनो बनि जीमेल ओंखाय ताई बनि नाम्बार रावनो कानेक्शन खायो आनि फटो रावनो जे जिरायनो आं दुद्र जारो माने राव आमो हाय फटो रावनो बो पोस्ट खायो दं ता आं गैता आनि फेसबुक नो बो हैक खायना जा किन्तु आंगा फेसबुक रावनो कोनो पासवर्ड खनो सिया आनि नाम्बार जे कानेक्शन फेसबुक खुलो आगे खुलो जे कानेक्शन खाय माने आ नाम्बार बो डिलीट खाय पायो बनि नाम्बार न से बो दावै बो यूज खाय थांखाता आं बागै आं सायमाया माने आं हाबना बो हाबै माया आबो फेसबुक ना यूज खाय मानिया आबो 3-4 ता जे फेसबुक तो माने ओंखाय आमनो बो यूज खायो आमा हाके जादेर जाद कम बयनो कमेन्ट खायो आनि फटो राव बिसि के सारगो बिसि के कक सyi जे पोस्ट खायो आं आमा हाय आन फना आनि सेक्सी फटो राव नायनानि हिंखाय नो इनबॉक्स फायदि राव हिनि बयनो सावै माने फेसबुक राव सyi पोस्ट खायो आमा हाय ता ओमफ्राय दाबो थानाव फाय कने तम मानखा बरन थानि थानाव फायो आं ताबो बरन थानि मिंको बिसास मानखा जे बराव नाया न नायनाय हिनि बराव एफआईआर जमाना रखा निनिखे तम सानाम सुमन आनि सानमो हिंखाय बनो जे बनो एरेस्ट खायो पुलिस एरेस्ट खायो बनो जेखो बनो कठोर शास्ति रना नंथो ओंखाय ताय तामन बागै आंबो अमा हायके कठोर शास्ति सान ओंखाय बबाय आं हामजालाय खानानैखा बिदि आनि ताबो जिराय 2021 मार्चनि 28 तारिखआव ना आनि डेलिभारि यासनि सेकांबो जानुवारि 3 तारिख निसिमि आनि नगनि खारै खामानि बो बिन बुंखे तम बितो कुमार रिया